Nyob zoo na yom, hnub no ces peb mus koom muas zoo ob tug roj tshoob na. Kuv coj peb mus saib seb lawv ua zoo li cas na. Ub, lawv haus npias xwb na. Lawv yuav npias coj los haus rooj tshoob rau hnub no na. Nej saib saib na. Lub sij hawm no ces lawv tau tuaj tas ces peb mus saib ne, tau muaj tus lus nyob li thiab. Ub, tshav tam no kuj ntau kawg li thiab na. Tshav tam no los kuj npias thiab. Lawv txawm tab tom thaij thaij duab tod na. Peb mus saib hauv tsev seb puas muaj lawm. Ub, hauv tsev kuj muaj ntau kawg li thiab na. Tag nrho los npias li npias xwb. Ib zaug. Peb nrhiav yog qhov chaw zaum zuj zus mus na. Cov tub ntxhais hluas tsis hais tus nyob deb los nyob ze, hnub no peb sawv daws tuaj koom nrog nkawd lub rooj tshoob hnub no. Vam thiab cia siab hais tias peb tuaj lawm ces peb yuav koom nkawd ua lub neej tshav koj nruab nreg, koom nkawd ua lub neej sib sib hlub mus yav pem suab, npaum nkaus dawb qhov paug npaum nkaus li uas lub npoov teeb rau hnub no. Txhij tshab tshaj plaws tsoom niam tsoom txiv niam hlob tas tus hlob nrog tus yau tus laus nrog tus hluas hnub no peb sawv daws tuaj koom nrog nkauj nyab nrog vauv rau hnub no. Kuv vam thiab cia siab hais tias ua ib tiam neej xwb nws tsuas muaj ib zaug ntawm kev nkauj nraug ntawm nkauj nyab thiab nws vauv nkawd lawm ces ploj lawm zuj zus. Yog li no tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm tag nrho niam pog txiv yawg uas nej sawv daws tuaj koom nrog nkauj nyab thiab nws vauv rau hnub no, tshwj xeeb tshaj plaws yog Zeb Thoj thiab Zoov Kuam nkawd lub rooj tshoob rau hnub no. Thaum nej los tuaj lawm ces thov hais ib zaug ntxiv thiab, nej tuaj lawm ces nej kav tsij tua nraug vauv tes thiab nkauj nyab tes, es thov caw hais lo lus tias nyob zoo rau nkauj nyab thiab nraug vauv, es cov noj coj haus ces nej kav tsij coj lawv los nrhiav qhov chaw zaum thiab pib zuj zus mus. Cov niam cov txiv, cov txiv nyob ib kem mus dhau ib kem, ib lub tsum mus dhau ib lub tsum. Cov poj niam ces cov niam hlob txiv hlob niam ntxawm tag nrho, nej sawv daws nyob ib kem dhau ib kem, ho ib lub tsum mus dhau ib lub tsum rau tom ub na. Tshwj xeeb tshaj plaws yog nkauj nyab thiab nraug vauv rau hnub no, nkawd yog ib lub paj tawm tshiab tshaj plaws uas tshwj xeeb tshaj plaws yog nkauj nyab thiab nraug vauv. Hnub no nej txhua leej txhua tus nqa dej siab thiab nqa nyiaj txiag coj los pab rau niam txiv tau tub, foom lo lus nyob zoo thiab ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Nej cov ua niam ua txiv niam hlob txiv hlob niam ntxawm tag nrho, nej txhua leej txhua tus thiab ib tsoom nej tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus hnub no, ces nej kav tsij tuaj lawm ces nrhiav yus qhov chaw zaum pib zuj zus mus na. Cov tuaj qab lawm ces kav tsij haus dej thiab haus nyab haus tshuaj rau tom ko. Cov kav tsij tuav ntawm nkauj nyab tes, cia siab tias ua ib tiam neej xwb nws tsuas muaj ib zaug, ces nej kav tsij tuaj lawm ces nej kav tsij noj txhij haus na. Ib tsis niam txiv tos ntxhais nws tuaj ces kuv thov caw nej, nej kav tsij noj, nej kav tsij laub cawv rau nej cov khob, nej kav tsij pib nrhiav yus qhov chaw zaum kom ruaj, zaum kom khov mus. Yog li no, ib ntsis no niam txiv kuj tias tuaj los txog lawm ces nej kav tsij nyob tos niam txiv tuaj txog. Es kuv thov caw niam txiv thiab nkauj nyab nraug vauv nws nce los saum sam phiaj rau hnub no. Nej txhua leej txhua tus koom kev lom zem rau nkauj nyab nraug vauv rau hnub no. Cov tub coj noj coj haus nej kav tsij coj cov niam cov ua txiv tuaj tso sab pem, cov ua niam tuaj tso sab nrad, niam ntxawm txiv ntxawm tag nrho txhua leej txhua tus, txhua leej txhua tus nej sawv daws tuaj koom kev lom zem nrog nkauj nyab nraug vauv, muaj lub paj tawm tshiab tshiab thiab tsis tas li ntawd nkawd yog ib khub niam txiv uas tshwj xeeb tshaj plaws yog hnub no rau nkauj nyab thiab nraug vauv rau hnub no. Cov niam cov txiv cov niam hlob txiv hlob niam ntxawm tag nrho txhua leej txhua tus thiab ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws mov thiab tshua, hab thiab ib tsoom kwv tij phooj ywg, ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas sawv daws tuaj koom nrog Nkauj Nyab nrog Vauv rau hnub no. Nej sawv daws tuaj lawm ces kav tsij tuav Nkauj Nyab tes thiab nrog Vauv tes hais lo lus nyob zoo rau Nkauj Nyab thiab nrog Vauv rau hnub no na. Es cov coj noj coj haus kav tsij coj lawv los, nej txhua leej txhua tus los nrhiav yus qhov chaw zaum. Pib zuj zus tom chaw no mus rau tom ub, ib ntsis no niam txiv tos ntxhais nws tuaj lawm ces kuv MC kuv yuav thov caw niam txiv ob tog thiab Nkauj Nyab nrog Vauv los tis lub sab phiaj rau hnub no. Yuav koom kev lom zem rau tus tub thiab tus nyab xws li Nkauj Nyab nrog Vauv thiab niam txiv ob tog rau hnub no na. Cov niam cov txiv niam hlob txiv hlob tag nrho nej txhua leej txhua tus nej txhob xav maj tos, lub sij hawm ces nws kuj twb los txog lawm ces nej kav tsij nthuav nej cov khoom noj, nthuav nej cov khoom haus, es laub nej cov dej cov cawv mus rau nej lub khob, es peb yuav tsoo ib khob hais lo lus tias nyob zoo hnub no peb tuaj koom nrog Nkauj Nyab thiab nrog Vauv rau hnub no. Tshwj xeeb tshaj plaws yog Nkauj Nyab thiab nrog Vauv lub rooj tshoob rau hnub no. Kuv kuj vam thiab cia siab tias ib tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv hlob niam ntxawm tag nrho nej txhua leej txhua tus, nqa nej siab coj los pab Nkauj Nyab hais lo lus nyob zoo thiab ua tsaug ntau ntau rau nrog Vauv. Hnub no nej sawv daws tuaj koom kev lom zem rau nkawd lub rooj tshoob rau hnub no lawm. Kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws nqa nej siab coj los pab Nkauj Nyab thiab hais lo lus nyob zoo rau nrog Vauv rau lub xyoo tshiab no. Cov tuaj qab tom ko lawm ces nej kav tsij haus dej thiab haus yeeb, haus tshuaj rau tom lub qhov rooj tom ko, tuav Nkauj Nyab tes thiab tuav nrog Vauv tes, tuav niam txiv tes, hais lo lus tias nyob zoo rau hnub no. Peb sawv daws tuaj txhua leej txhua tus tuaj koom nrog tus tub thiab tus nyab xws li tias tus ntxhais thiab tus vauv rau hnub no, hais lo lus tias nyob zoo thiab ua tsaug ntau ntau txhua leej txhua tus. Cov niam cov txiv cov niam hlob txiv hlob niam ntxawm tag nrho txhua leej txhua tus thiab ib tsoom muam phauj yij laus huv tib si, nej haus yeeb haus dej thiab haus tshuaj tag lawm ces nej kav tsij los tom ntej no. Cov noj coj haus ces lawv kav tsij coj nej los pib nrhiav yus qhov chaw zaum zuj zus mus na. Nrhiav yus qhov chaw zaum kom ruaj kom khov lawm ces nej kav tsij nthuav yus cov khoom noj, nthuav yus cov khoom haus, laub yus cov dej coj los tso yus lub khob, tsoo hais lo lus tias nyob zoo hnub no peb sawv daws tuaj koom nrog Nkauj Nyab thiab nrog Vauv rau hnub no. Txhua leej txhua tus tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm thiab ib tsoom muam phauj yij laus huv tib si, hnub no nej sawv daws tuaj koom nrog Zeb Thoj thiab Zoov Muas nkawd lub rooj tshoob rau hnub no. Sawv daws tuaj lawm ces sawv daws kuj nqa nyiaj txiag coj los pab hais lo lus nyob zoo rau Nkauj Nyab thiab nrog Vauv ua lub neej txhawb nqa nkawd kom ua lub neej tshav ntuj nrig mus yav pem suab. Yog li no kuv thov caw ua tsaug ntau ntau nej cov ua niam ua txiv uas txhua leej txhua tus, ib tsoom tej tub ntxhais hluas sawv daws mov thiab tshua. Hnub no sawv daws tuaj koom kev lom zem lawm ces sawv daws kuj xam maj mus, sawv daws kuj hais tias foom tau ib ntsis no Nkauj Nyab thiab nrog Vauv thiab niam txiv ob tog, niam txiv tau txhais tuaj lawm ces kuv mam li thov caw niam txiv tau Nkauj Nyab thiab nrog Vauv niam txiv ob tog cov los tis sam phiaj rau hnub no. Nej sawv daws tuaj lawm ces ua lub siab ntxias tos ib ntsis na, ib ntsis no kuv MC kuv thov caw niam txiv ob tog, yog nws tuaj txog lawm ces kuv thov caw nws los tis sam phiaj rau nej txhua leej txhua tus ntsia thiab pom koom kev lom zem rau Nkauj Nyab nrog Vauv rau hnub no na. Tshuav ib qho thiab, Kuv li thov caw tag nrho nej tsoom noj tsoom haus ib tsoom niam tsoom txiv, ua tsaug ntau ntau rau cov tub coj noj coj haus thiab ob tug txiv mej koob lwm mej koob. Ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm, thiab ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws mov thiab tshua. Hnub no nej tuaj txog coob coob lawm nej puas koom kev lom zem rau thiab nej puas muaj ib qho kaj siab os? Yog nej tias muaj kaj siab no tsa tes ib zaug ntxiv puas tau? Cov txiv neej pem no kaj siab kawg puas yog? Tab sis cov poj niam nyob sab nram u lawm tej zaum lawv tsis hnov lub luag nrov thiab lawv tsis kaj siab puas yog? Kuv rov qab hais ib zaug ntxiv nej cov ua niam thiab cov ua niam tij thiab cov ib tsoom tub ntxhais hluas na yog nej sawv daws tuaj lawm nej yog kaj siab los nej tsa tes ib zaug no nrov thiab los tau. Zoo siab kawg kiag na cov tsoom niam tsoom txiv. Kuv kuj muab vam thiab cia siab hais tias hnub no nej sawv daws txhua leej txhua tus nej tuaj koom nrog Nkauj Nyab nrog Mauv rau hnub no lawm. Kuv xav tias muaj lub lus lus kaj siab lub ntuj thiaj yuav hais lo lus luam ntxhi, lub ntuj kaj siab hais lo lus luam nyav, ua lub ntuj thiaj li yuav tshav foom neb noj qab ua hu rau qab nyob zoo na. Nej cov tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv hlob niam ntxawm tag nrho nej txhua leej txhua tus nej sib ntev tos na. Niam txiv Txaj Nkhais los nws kuj tsis tau tuaj txog na yom, thaum twg tuaj txog ces kuv mam thov caw los tim no nej txhua leej txhua tus ntsia pom. Kim, koj nyob twg Kim? Tus quay phim no nyob twg lawm? Los tim sân khấu no.